panjai kitai. Nya alai anak anak ingat au subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Iya baka selama sebedau kitai berengkah ninga ka tampung pengingat tuai cherita empari ke bejuluk tempan besi tu. Ku dulu meri tabi meri basa ngagai semua bala mayuh iya ke udah sampal sekali tu begempuru menuh ke ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu laban kitai nyau datai ba aaa siti ari tusun iya ke tau ngerinduka ati pelaba ku ba tusun ti ke 85 sekali tu. Nyadi lebuh cherita tu dikeluarka ari radio suba dia iya pansut seminggu da meh ka gawai dalam taun 2010. Nya alai maya nya suba ku bisi nyebut pesan ari gawai ngagai semua tang agi kitai tu nya tadi gawai kitai agi jauh laban diatu nya baru 23 ari bulan tiga taun 2021. Agi dua bulan lebih agi dor kitai nya ka nyambut gawai taun 2021. Ok nya alai ka sekali tu kitai ninga ke tampung iya ba tusun ti ke 84. Iya bala mayuh nyalai ka sekali tu ku arap ka kita jenuh magang laban aku nyuka berengkah nusui ngan kita ba cherita empari tu ba tusun ti ka 85. Kita udah ninga ka cherita empari tu dilengka ka ba senentang kunchit kemali ke madah kediri nya ngiru anak menyadi iya anak sumbu ne. Nyadi anak sumbu nya benama Nasi. Nyadi iya ke ngiru nya tadi laban ari penemu ke dipansut ka bala mayuh sida ke berandau lemai nya tadi ba bilik iya nya penemu dipansut ka Bujang Renggan. Kebuah Bujang Renggan tu mansut ka penemu nya ngambi ka enti nyema kunchit kemali tu ka ngambi nasi nya kanak iya ngambi ka bisi nganti utai ke lapang utai ke puang lebuh da tinggal ka lemai tu angkat nitih ke laki iya empari pulai ngagai menua iya ila. Nya ko iya. Aaa nya alai ninga berita ke pansut ka kunchit kemali lemai nya deh. Kai ne iya nya lemai siti iya perlu empuru sida serumah iya. Madah ku utai ke kerandau ke sida iya malam dulu agi ari nya. Nama gaga meh orang bela gaga magang orang tadi laban ne pemindah lemai ke angkat nitih ke laki iya nya tadi nyau bisi orang nganti bisi orang nambak. Nya alai dikena iya madah kediri amat gaga nerima nasi tu kanak iya dia dari siti kunchit kemali. Lalu enda ngasuh semua sida serumah nya mindah ke bukai laban iya deka ngatur pengerami mimit. Pia ku iya kena iya nyambut nasi nya masuk ngagai bilik iya nyadi ka anak iya. Aaa nya alai ku jerita deh rami meh sida serumah lebuh nya deh. Kunchit kemali munuh babi dua iku kelauk sida iya. Nyadi utai bukai nya tadi ah bukai nya baka ke nadai ke baka tuak. Bukai nya nemu pungkang sida serumah. Laban tu agi munya iya maya tu sigi nadai utai bukai ah. Tuak sigi enda tau nadai. Tiap-tiap pintu orang kelia endang sigi bisi manduk belama tiap-tiap bulan. Laban utai tu nya enda tau tinggal. Utai tu beguna endar enti maya kitai nya bisi pengawa mimit sigi tuak da bantai ke. Nadai meh kitai nemu utai ke semeti baka diatu tu ai. Nadai meh kitai meda orang bepantai bebantai ka butul ke nyau pelimping butul segala kini iya ke nyau bekerakau kawat kini nadai maya nya suba. Tau. Aaa nyalai udah nya tadi kenyau ari sida ke udah bebayak enggau pangan diri ku jerita da. Lalu enda agi bebagi lebuh maya bisi pengawa enggau pengerami baka ke udah. Dia da ranggau ingat ke ranggau kita bujang manchal nya. Anak uyu endang bisi endar ati orang laki nya nemu deh lebuh iya meda nasi. Ada lekat jeling orang empu ai. Maya tu kelia ranggau tu endang sigi udah bujang raya iya. Nyadi ba gamal umbas agi iya penyigat orang laki nya lalu ba langkar pendiau iya enda mega iya nya nyengala orang ke besai ukai mega iya nya nyengala orang ke mit ba langkar tubuh. Tak pemanah iya mah gamal enggau pendiau ranggau nya tadi. Ngereja pengawa pun pia agi iya. Rangau tu laban ke suah begulai enggau aki tuai selumbung suba deh. Dia iya bulih endar penemu ari empari selumbung laban siku nya tadi endang sigi selalu ngajar iya ngereja pengawa. Ha pia mega nya tadi udah empari ke nyau mali diri nyadi orang ke nyau menyana nyau baka mensia ke menuku. Rangau mega sigi enda entu tinggal. Bejalai begulai nauyang iya lebuh ke bisi mindah kin kitu ke sebelah tanah tauka ngagai seberang uhh sebarang endur. Nya alai ku jerita sebedau nasi ke diru kunchit kemali dia ranggau bisi sekali ulih ngenatai kediri ba peninduk nasi tu. Lebuh ke gayap rangau nya tadi enda ga nasi tu tak nyengala enggai ke iya lalu enda mega nyengala tak ka ke iya. Nang sigi baka iya meh orang indu neh au laban rangau ke baru sekali udah ngenatai kediri ba peninduk iya. Nalah ga tudah nasi enggai ke nyu da sema kurang nya au indu mudah indu gerah nyau enda manah agi enda pia ko iya. Ya. Nya alai meda nasi nya tadi udah nya nyu diru kunchit kemali ke anak iya. Dia rangau bisi ka nangi mimit iya laban iya tadi nyau nemu nasi nya nyu ukai baka nasi ke udah digayap iya suba. Nasi nya udah nyadi anak tuai bujang berani. Laban iya nya nyau nganti penuduk lemai. Lebuh iya ngenang nya dia deh tudah ranggau suah agi iya ke gegenung penu iya berunding dalam ati iya din. Laban iya agi ka nampung pengawa ngabas nasi nya. Taja pia nya udah dambi kunchit kemali ke anak. Lama agi iya berunding makin ati iya majak ka nampung pengawa iya ke ngayap nasi nya tadi. Aaa nyau ketiga hari iya ka selalu tegenung kediri nya tadi dia da malam siti. Rangau lalu mutus ka ati iya deka ngabas nasi ba bilik baru iya ba peninduk baru iya ba bilik kunchit kemali laban iya nya udah kanak kunchit kemali dah. Nya alai kira uma sia pemanah malam. Dia deh Ranggau lalu mansang iya ngagai bilik kunchit kemali. Datai iya ba pintu baka selama menda sigi baka pejalai kitai ngayap neh pia berapa iko kita ke ninga ke cherita tu bisi ampit enggau orang ngayap kelia. Iya neh. Bisi nya bisi, bisi nya nadai enda nemu ti ngayap sekeda iya ti lebih agi kita ke baru umur 20 30 nya pelaba ke aku nya. Ninga orang nyebut aja ngayap ke orang ngayap ke tang bekeni ku asai ngayap ke bendar nya tadi. Engka bedau kita bisi kala ngasai ka. Ya. Nya alai datai ba pintu nya tadi da anang ke mekai iya luka muka pintu nya iya ka nukang ke pintu nya sepi te da tambit orang ari dalam. Paut paut iya enda ga pintu nya ulih. Dini iya ulih utai sigi da tekal orang ari dalam nyin. Nama agi rangau penyemupuk tusah ati iya neh berunding ke jalai iya tau ngenatai kediri ngagai peninduk nasi nya. Nyepi pintu nya ditambit dia rangau lalu mansang ngagai ruai sintau iya. Nyadi ruai sintau tu tadi takah dua pintu ari ruai kunchit kemali. Laban ruai nya tadi ngimbai enggi sumbu. Datai aba ruai sintau nya tadi dia deh ranggau lalu nudok kediri alam petang dudok ba pantar nya tadi. Iya lalu berunding dia iya lengu lengu berunding alam petang weh. Baka ni ko jalai ulih ngenama kediri ngagai bilik kunchit kemali. Mu nya jalai alus ka jalai kasar ka niki ari sadau ka mayuh jalai deh orang kelia orang kena sigi kih. Nyadi beda untung lama iga iya duduk dedugau dia tadi ba petang ba ruai sintau nya dia iya ninga pintu kunchit kemali tak munyi iya. Iya lalu merening peda ita pansut kunchit kemali tadi minching api kelita mansang keruai. Datai ba pantar dia kunchit kemali lalu ngengkah ke lampu kelita nya ba ruai lalu iya empu perlu mansang ke tanju kian laban ka kemi. Meda utai bansa nya tadi dia diranggau tak lalu enda betangguh agi kenu iya. Laban nya mah peluang ke pemadu iya manah endar dikena iya nyetama ngagai bilik kunchit kemali napat ka peninduk endo udara nasi. Aaa benung kunchit kemali ke agi kami ditanju dian tadi dia diranggau lalu jenuk junuk kenu iya nya napat ke mua pintu. Nama nadai pedis meh udah nya tama ke bilik kian ke. Datai da bilik udah nya tadi nadai peduli iya meda iya kibung pari seduai bini iya sigi rerenjung dia ngin ba ujung bilik besai dia entai enda peduli ke nya iya. Iya perlu niki kenu iya nya tadi ke sadau. Laban nasi tu ga tinduk ba sadau ba endur peninduk lemai lebuh lemai ke agi dara suba. Nya alai nyau kira ke baka anak umbung meh nasi nya tadi deh. Nyadi lemai seduai laki iya empari maya nya, nya meh munyi ku tadi ne nadai enggai nyadi seduai tinduk din ba meligai reta din tinduk ba bilik besai nya meh seduai iya. Enda tentu jauh ari peninduk kunchit kemali seduai bini iya ga. Nyadi tudah kunchit kemali ke kemi tanju nya tadi nadai mih iya nemu rangau nya ke tama ngagai bilik iya kin. Iya ke bendar kunchit kemali tu tadi iya ke pansut maya nya deh laban iya nya ka ngiling tikai lampit deruai. Lebuh iya datai da bilik, iya nyau tingat ka tikai nya tadi bedau da giling. Lebuh iya ke mulai kediri tinduk ka bilik pun lemai nya. Iya nangi ka nitih nemu ga kadang bisi maya udok manchal tang dipancing alai bira kini. Nya alai kunchit kemali tu tadi nyau tingat ka nya pansut keruai dia. Mai lampu kelita nya tadi nih. Nya alai nya pulai ngagai ranggau tu tadi doi. Datai mia ba peninduk nasi da sadau din. Udah nya tadi gaga mia datai din. Nyepi orang bisi ngerak iya dia nasi perlu dani. Lebuh iya nyelak ke mata dia ita meda lelaki ke ngayap iya nya Taranggau. Apo deh Taranggau ning jalai dulih ngenatai kediri kitu ah. Pia ku tudah nasi tu bejaku. Eii nengah pintu kita nya. Ukai. Baka ke bisi jalai bukai pia ku Rangau nyaut. Enda patut. Nama aku te meda apai nambit nya tadi lebuh iya pulai ke bilik ne. Pia ku Nasi ka nyaut Rangau tadi. Tambit sigi amat deh tambit meh nya. Tang ga iya ulih muka aku. Kumbai nuan nama ati tudah keran udah mutus ko dek. Aaa anak agi muka tambit pintu baka ngi kita nya. Huh tapang ulih tiki aku ulih ke manyi din bendan degit din. Pia ko Rangau sambil bungah nyaut nasi. Eeh ngumak kediri dinya. Pia ku tudah nasi weh nyaut Rangau sambil tetuchum merening iya tadi ni enda gidan ati kitai perening rindu ke nya. Nya ku deh ngasuh kitai nyi tajam agi ati ne geram ati gidan. Nya alai bepun ari nya ku jerita dia deh randau seduai iya tadi nyu nyadi senyadi randau dinya nih au. Nyu ngerekai meh randau entekai weh nyerangkap serarai malut reba. Nyu bekait meh randau engkelait weh melit legit dan kepapa. Nyau randau gagai meh seduai iya ngelekai sambil ketawa. Onyum tundi meh seduai dia tadi sambil gali sama besendi berimbai kerigai besaum pua. Nih. Enda nemu agi aku nyebut da lebih agi ari nya. Dia magang mih iya. Enda berasai hari penyau ga tawas teringkas iya ngumpa ga hari dia pai empeliau penyuruh rangau ga ngua berandau kubal tusu munyi jaku orang. Nasi penyemadah kediri ke angkat berapi rangau perlu mulai kediri laban iya nangi ke kunchit ke mali tu tadi nyau deka dani lalu angkat napat ke bedilang iya deruai din. Nasit ngemaya nya semua orang agi tinduk magang nyengkaum Kunchit Kemali pan bedau agi dani. Udah iya mujur ngayap nasi nyau kedua kali. Nya baru ati Ranggau nyu berasai lantang laban iya nyu nemu nasi pan nyu deka ke iya mega. Bujang bukai ba rumah nya sigi nadai berani siku ngayap ngagai nasi laban meda iya ke nyu nyadi anak bujang berani tuai sida iya dia. Lebuh ke pulai ngayap nya tadi dia Ranggau enda semaya iya madah kediri nya datai baru ngabas nasi. Ni ku nuan mah enggau ti nuan enda ti mutus. Badu ngagai kitu ti ati nuan endang amat mutus endang amat ka ka aku datai ngan nuan kitu. Aku sigi nganti deh sebarang maya aku tu. Pia ku jaku rindu nemu deh. Huh. Kati enggau nyoi jaku rindu munyi nya. Ni ne ada gidan ati ranggau dia ninga jaku orang indu. Singin ati asai ke deka nama kediri nemu deh. Tang malu ga. Laban jarang endar ga anak lelaki nama kediri ngagai indu. Nyau berunding kediri malu ku iya ti nyadi kumbai orang nya tadi ngandung da betis. Tau ke jaku sempama orang kelia tadi ipang ngagai gayung. Ya selama tu gayung meh ngagai ipang kena ti ngawa ai ne pia ku iya. Nyadi ranggau ke ngayap nasi nya tadi nyau bejurut malam iya. Iya nyamai nama kediri ngagai bilik kunchit kemali ku jerita laban nasi tu pintar ga rindu nyuai. Laban ati nya meh udah keran amat. Iya meh kira umbas endur maya ranggau tu ka datai ku iya. Dia iya lalu nurun iya ke baruh belubah lubah. Udah nya iya perlu muka tambit pintu sida iya. Udah tambit apai iya meh nya pun lemai. Tang meh ga dibuka iya apai iya deh ninga iya bekuruh nya tinduk nyin ujung bilik besai sida din. Nya alai tak nadai beleman mah ranggau tu tama laban pintu ke enda udah dibuka nasi. Taja pia kunchit kemali tu lalu bedau nemu anak. Iya nasi nya ke digayap Ranggau iya dua tiga malam ke udah. Nyadi Ranggau tu iya tu endang nemu enti udah tiga malam bejurut ngayap orang indu dia lelaki enda tau enda ngetu. lalu madah ke apai indai iya ngasuh nuku ke indu ke digayap iya nya. Tang Ranggau tu iya tu agi kakang ati deh laban iya nangi ke Kunchit Kemali tak enda nerima iya. Enti nyema apai iya uyu enggau indai iya tadi tak mansang ke iya ke nuku ke nasi nya. Nya ke dikirau ke Ranggau. Aaa nasi pan bisi ga bejaku enggau Ranggau ngasuh iya nya tadi madah ke apai enggau indai iya ngambi ke sida iya bejaku ke pengawa seduai iya. Jadi Ranggau nyaut madah kediri nya agi kekang ati. Manah mah nuan madah ke apai enggau indai nuan ari nuan ke ditangkap apai ila. Kai ne enda nemu iya deh. Ti iya nyagi baka ke suba pedis ti jamah iya ila. Tang kai iya diatu enda nemu meh kitai nyudah berubah. Enda ngaku nemu. Di meda iya nyuna agi mangah baka ke dulu munya. Pia ku nasib jaku eh. Nya meh ku runding aku. Awak ke ata nangkap aku neh. Kati ku runding andi ne manah nya. Udah nya udah iya nangkap aku ngambi ke ata madah ke apai seduai indai. Pia ku rangau nyaut nasi. Huh. Barang ke menuan meh ti munyi nya. Asal medi nya enda muai aku. Pia ku tudah nasi nyaut rangau. Ah. Muai nuan. Ooh anang ngeremak ati deh empu sulu. Kingat ka deh jaku aku ambai wai. Labuh bulan ari langit baru aku bula ke jaku. Mungkir ke danji semaya tua. Rangkai sungai kitai da baruh dia nya baru aku nyurut ke diri. Mati aku sulu nya baru aku ninggal ke nuan ti aku agi idup. Anak irau deh. Bedau rangau tu anak uyu. Pia ko seorang rangau eh. Haa udah nya kena iya nya tadi. Haa ngamat ke jaku iya nya tadi enda berasai dia nya semak sesemak iya ke nulung ngimbai nasi. Lalu deh kerendut iya nasi nya tadi. Nasi pun angkebut tak ngetat kediri deh kerendut rangau. Huh. Kati ko asai wai kita ke indu nya lebuh kita dikendut da kerendut orang lelaki au uhh nibuh nyaut aku neh kati enggau nya dah ngerini magang ga pengawa seruai nyudah nya nibuh nibuh neh nemu magang kita. Iya kini ka pengerebah iya udah nya dah. Ada rebah meh punggu wai enda bedaun meh iya. Enda pia ku iya. Nya jaku sempama orang tuai kelia rebah punggu enda bedaun. Uhh diatu mayuh orang enda nemu jarang orang ngena uhh jaku tu. Tumbang tapang ruat pun rebah ubah nuju pudun. Pasang nyega ngampuh tampun. Tanda berasai meh. Ari tadi laban ke nyu da bai kelalu gawa kelalu kisuk kelalu rindu nyu enda nemu leju. Dia dari panyau ke tawas teberingkas iya. Manok penyum kukuk ga ngelinggang gelanggang. Nyelai meda baka nya dia dira enggau mugui guai iya mulai kediri. Nurun iya ari peninduk nasi da sadau dian tadi nurun ke baruh. Peda iya bedau ga ra rinjung kibung pari seduai bini iya nyin ba tisi bilik besai sida din. Iya perlu belubah lubah iya tadi bejalai nuju mua pintu. Tanda meh ko mukai ko jerita iya meranggau nukang ka pintu ka pansut ke ruai. Peda iya kunchit kemali wai sigi udah da dugau jejangah bekindu mangkang bedilang. Ranggau pan lalu nadai jalai iya nyelingkut ngerari kediri laban kunchit kemali sigi udah meda iya nih. Akai geram ati keti ninga gidan ne nya munyi ku aku ba tusun ti ke 85 tu. Okey ngetu dulu aku ditu dah uhh ne ulih pajak ku tu nitih ka peneka ati kita nya tadi. Udah tu kitai ninga ka ba tusun ti ka 86 baka ni dah. Nya rangau nya nyo enda ulih nyeliah kediri enda terari kediri iya laban kunchit kemali nya udah jangah bekindu. Ba semak bedilang iya dia. Ok, mupuk dulu aku nganti kita ke betemu ba tusun ti ke 86. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Iya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama.